Bonjour. Dans la vidéo d'aujourd'hui, je vais traiter un sujet en rapport avec l'actualité. Mais avant de démarrer ma vidéo, je vous prie de vous abonner à ma chaîne. Donc, comme vous voyez sur l'image, bien sûr, le thème c'est l'éternuement, c'est-à-dire la tasse, tchoum, tchou, comme on peut le dire de différentes façons. Donc, on va bien sûr parler de ce sujet puisqu'il est en rapport avec le Covid-19. Voilà, on commence par une mise en situation, une petite histoire. Un matin du mois de mai, je me promenais dans les ruelles de la Médina. Malgré la foule, j'arrivais à me faufiler, à me frayer un chemin en jouant des coudes à gauche et à droite en dépit des mesures de distance imposées par le Covid-19. يعني هنا le personnage un matin du mois de mai يعني في واحد الصباح كان تيتجول في المدينة في دوك الأزقة تاع المدينة العتيقة وكان بنادم كتير وداكشي وهو عجبو الحال لأنه ورغم ذلك كان يسوفوفيلي يسيي دو سفري ان شومان يعني كان تيحاول تا هو تيدافع شي شويه مع الناس باش يدير الطريق ديالو ويمشي رغم ان كان ان باقي يعني دوك لي ميزور ديال لا ديستانس داك التباعد باقي يعني معمول به ولكن الواحد يبغي parfois يمشي وسط الناس. Il est vrai que j'apprécie de temps en temps ces bains de foule depuis le confinement qui nous avait condamnés à l'isolement. Voilà, puisque دزنا واحد الفترة ديال الانعزال فاش كان داك الحجر الصحي يعني بنادم دابا تيبغي تيعشق يخرج وسط الناس ويكون داك عقب ترجع باش يحس بان الحياة رجعت طبيعتها ويكون مع الناس وسط الناس. La sociabilisation l'emporte souvent sur la distanciation يعني داك الحس الاجتماعي اللي في الانسان تيغلب على داك التباعد على داك قانون داك التباعد يعني واخا خاصنا نبقاو مبعدين ولكن تحس بان راك tu as envie d'être avec les autres. Voilà. J'étais heureux que les choses reviennent petit à petit à le normal. فوالا بويسكو بدات الامور تترجع شويه لطبيعتها بنادم تيبغي شويه يخرج يمشي وسط شويه زحام بحال ما كان تيدير انسي autant en profiter علاش لا الواحد يستافد وي soudain le son d'un éternuement tout proche de moi me fit sursauter car cela correspondait à l'expulsion d'un air contenu dans les poumons par le nez et la bouche. دونك وبلي كان دونك لو بيرسوناج كان غادي ما عليه ما بيه شي شويه ويسمع واحد العطسه قريبه حداه وهو سيرسوطي لانه ولات عطسه تدخل بنادم. فوالا دونك قفز هي سيرسوتي لان بالنسبه ليه هو تي ايماجيني عطسه ماشي عطسه راه هي فيها انسان تيخرج من فمو واحد لو ليكيد وداك لو ليكيد يقدر يكون حامل لبعض الفيروسات. En une fraction de seconde, j'avais imaginé le nombre incalculable de particules répandues dans l'air et que j'étais en train de respirer malgré moi en ce moment-là. يعني بيرسوناج بدا تيتصور داك العدد الهائل ديال دوك نقدروا نقولوا دوك لي غوتليت اللي خرجوا في ديك العطسه تاع داك الانسان وهو راه الا فيهم شي فيروس ولا فيهم دي ميكروب راه هو غاستي بحال قلتي تيريسبيري في داكشي. دونك سي بور سا علاش تخلع وقفز. كوم ici vous voyez sur l'image ان الانسان فاش يعطس راه تيخرج من فمه واحد لو ليكيد وداك بالنسبه للبيرسوناج اللي عندنا في ليستوار هو بدا ايماجيني هذاك لو ليكيد راه بحال هو كوفيد و تيجري عليه. Conscient du danger que les gouttelettes projetées par cet éternuement, et même si je portais une bavette, une envie folle de fuir de cet endroit me prit. يعني أنه كان على وعي بأن هذاك لي غوتليت بروجتي بار سيت éternuement يقدروا يشكلوا يعني واحد لو ريسك ورغم انه يبورتي اون بافيت يعني كان داير لا بافيت ولكن الانسان الاخر اللي عطس ما دايرش لا بافيت دونك بدا تيحس بانه خاصو يهرب من هذاك البلاصه اون انفي فول مو بري دو
fuir de cet endroit يعني بغى يمشي بحالته صافي يهرب من داك الزحام اللي مشى ليه. Alors, j'ai emprunté le premier raccourci pour échapper à cette foule. يعني مشى لأول مخرج باش يهرب من هذيك البلاصة اللي فيها الناس بزاف. à cette peur يعني ماشي غير بغا يهرب من هذيك بغا يهرب حتى من داك الخوف اللي فيه الهستيري اللي ولا فيه بلي داك الانسان عطس وعطس حداه فوالا. Donc, il sait que le virus, il épie la moindre faiblesse, يعني épier, c'est-à-dire يتسنى غير la moindre faiblesse ou le moindre moment d'inattention de notre part. يعني نتهاونوا في دوك les mesures de prévention، يعني نتهاونوا في دوك اننا نطيحوا بعد مثلا لاليرت، نقدروا نتصابوا بسميتو، نقدروا نتصابوا بهذاك يعني بحال ما نبقاوش نديروا لي بافات، ولا بحال نبقاو نمشيو وسط الزحام ويعطس بنادم ويديروا وما نديروا حتى شي وقايه، راه ديك الساعه يقدر الواحد يتصاب بسميتو بالفيروس. Mon inquiétude atteint son paroxysme quand j'ai constaté que la personne qui avait éternué ne portait pas de bavette. يعني الخوف ديالو والقلق ديالو زاد كبر فاش شاف بان داك الانسان الاخر اللي عطس ما دير لا بافيت، ما دار حتى حاجه، يعني عطس هكايا في لا ديريكسيون دي جون وصافي. En fait, j'ai regretté l'idée de faire cette promenade dans un lieu bondé comme la Médina. يعني انه ندمت انه مشى دار ديك النزهه في هذيك البلاصه عامره بالناس. De retour chez moi, je me suis désinfectée en m'aspergeant de désinfectant, angoissée à l'idée que je pourrais contracter le virus. Voilà, c'est caché par l'image. Donc regardez bien l'image, c'est ça, à s'asperger de désinfectant. يعني بحال رش راسو به كامل. Comment un simple éternuement a-t-il gâché pour moi le plaisir de ma promenade. يعني تيدور في راسو بان كيفاش عطسه خلعاتو ورجعاتو للدار بهاد الطريقه مخلوع ومقلق Voilà. Comment devient-il un danger mortel. يعني pourquoi داك l'éternuement ولا فيه un danger mortel، واحد يتصاب بالفيروس ويقدر يموت voilà. C'est la question qui a occupé mon esprit toute la journée. Où sont donc tous ces slogans dont on nous a rempli la tête, que le progrès de la médecine a réalisé des exploits extraordinaires. Donc داك الصباح كامل بلي رجع للدار وهو زعما تدور في راسو الفكره ديال علاش لا ميديسين زعما بداك التطور العجيب ديالها، يعني باقا elle est impuissante ou là elle est faible devant un éternuement. Pourquoi devrais-je craindre un simple éternuement à notre époque. علاش حتى عطسه باقي نخافوا منها في هذه الوقيته هذه، الوغ حنا في واحد العصر ديال التطور زعما الطبي زعما عجيبه. Donc, si on éternue en présence de personnes, il est recommandé de se couvrir le nez et la bouche avec un papier mouchoir. Si on n'a pas de mouchoir, on éternue dans le pli du coude ou dans le haut du bras. يعني هنا تيوريكو انسان ما عندوش لا بافيت وجاتو عطسه ومعاه الناس يعطس ليهمش في وجههم، لا عنده ما عندوش مشوار، عنده كمامته يدير هكا ويدير كيما في الصوره ويعطس على كمامته كومسا، ما عاد يحرش الناس الاخرين وما يديرونجيهمش. Par contre, bloquer un éternuement se bouchant le nez et en fermant la bouche est un geste dangereux qui doit être évité. Donc, خاصنا إلا جينا عطسة خاصنا ضروري نعطسوها parce que retenir un éternuement est dangereux pour la santé. Voilà, ma vidéo touche à sa fin. Je vous dis à bientôt et à la prochaine vidéo. N'oubliez pas, le français vous salue et de vous abonner.